Time call. 6 minutes to go. Beri tepuk tangan dan support untuk Anwar. Wow, sangat baik sekali. Ini Anwar akan berhadapan dengan peserta dari Swedia, Kian Martin. Mudah-mudahan atlet Indonesia bisa melaju ke babak berikutnya. Ono patalu da'ö misa khögu. 8.77 and keep the blue alive, the defending champion alive. We'll be counting down. All right, counting down in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, once again, this is the semi-final. We'll be counting down shortly in five, four, three, two, and one. Pelalita. iPhone lah. Oh ya. Sedang jalan. Oke. Oke. Taruh ini. Wuh, serake, Bos. Lagi mamagi bapa talu. Mewakili aja ya. Hari ini. Adapun kegiatan kita pada acara penutupan Mania Walu Festival tahun 2022, yaitu atraksi atau penampilan dari supaya dikosongkan karena ada tamu yang menempati kursi tersebut. Dan kursi juga di depan atau di halaman rumah. Kenapa foto kurang lagi? Oke, Bapak Ibu, mari kita saksikan kami. Ketiga memiliki filosofi. Kalau dibentuk barisan ini ada tiga baris. Barisan sebelah kiri. Semua kalimat kutukan. Dia mengutuk kita, jangan lagi ganggu desa kami. Terkutuklah kau. Tiga kali mengucapkan dan saling memeriksa pasukan, mengelilingi pasukan, dan kembali dikatakan, "Halo." Selanjutnya kepala pasukan berteriak mengucapkan, "Ae ohoi." Semua kalimat bahwa mereka sudah siap dan sudah lengkap. Dan mereka akan kembali ke kampung, berteriak memberitakan kepada siapa-siapa di kampung bahwa kami sudah mau kembali. Mari kita kembali.